Itu ayammu bisa disembelih sekarang kah? Saya akan memperkenalkan kucing. Selain bunyi-bunyi. Diulang lagi. Sudah tekan sekali perasaanku. Perkenalkan nama saya. Kenapa itu tetangganya mama selalu bengkel-bengkel rumahnya padahal tidak ada rusak? Hei, itu. Sudah tidak ada suara-suara. Cepat bikin, cepat. Saya ingin mempresentasikan sebuah tugas video yang Mama tidak bisa bantu lagi, nak. Lagu kesukaannya Mama dia putar.